Emuria kolia. We shall be audible enough. Anyarata yeŋo ikakirora Asekenye Joyce, areŋa auriata no Kumi, lomuta ateker na Ikaribwok kwaŋ Abukwi, yeŋo ŋes arikit atekerin kere no district alo Kumi. Eyalama noi anyaraun eoŋ toma lolo aiboina. Okay. Next. Emuria koliai, ekakiror Pascal Yaburiata Erarakit, akateker erai Isirarakit alejam. Alomut ŋo Kumi, ocalo lo ejai aŋasiek ŋesi Ogili, konye bo da ejai kwana ere lo etetete ajuket. Okay. Emuria kolia, kakiror Atim Margaret, arai ŋa auriata no Ŋora, kapiro Mito, akateker Inyakoi Mito. Emuria kolia, nyaraite eseŋ Atim Mary Stella, arai ŋa auriata no Mukura Madoc, Ojabolia, adukore ŋo Abubur Ward, Abosan Cell, South Division, Kumi Municipality. Okay. Alomut eoŋ ateker na Ikomolo Isukuru. So, lolo, ijai ne aimor nepepe keda yesi akiro nu ipu, konye kotoma apakiana, ijaas oni ibwoikinit iporotoi lu ipu, lu mam epedorete ajaut keda oni kere ne. Kwape idwe aŋor nu ilomunit otoma ateker na Iteso, na da ijeni oni kere ebe ibumakin oni do irai oni ituŋa lu ipu noi otoma namba yok. Ijai lolo so ne aimor keda yesi noi noi nu aiturur, nu opotu otakanikis oni kwape Iteso, apotu na atwakiasi papa wok, lo da arai eŋarenon lo Iteso kere, otoma oipugae wok lo ateker, oipiten wok lo Iteso. So, ilipi ane atemar bon ebe, emoya papa, ojai keda ainapakina. So, kwana, akaulo na papa atwanare, apotu akiro nu asilok olomutu, etwanit papa erai apaarasia akany, itiboŋi. Konye, orai aparan ŋin na Mukaga, aiwalar na Sabiti, ajaunos akiro apupulai. O, kwana, mutan, ŋes ebeit arauni emormor. Salakit do ikumanakin atemar ebe, inyo bo ikoneta akiro nen? Naarai katupitosi epiten wok lo Iteso, duc na etwani etuŋanan lo epol otoma okale, ejai ibere ituŋa eigoro. Kigorot ituŋa akaulo na ainuk etuŋanan ŋon arai etuŋanan ŋin. Ejauni aitup akiro nu amudar ekuron, emudar ekuron, ejai ipolok, lu epolok otoma ateker, apolok oni oicu, ipolok idio tuŋanan alomar toma akeju ke, ikwaikin oni lu isalakikini. Kosete do ko ipolok ŋini, airimor Kenya ŋina, ejaunos lu ejaunos ŋina, lailo oni, airimor idistriktan ŋun kere lu ejaas Iteso. Toni Busoga, ijeni oni ejai Iteso Bugwere ne, ejai Iteso Mbale, keda oni lu ijo district na lu Oteso, aiŋitanar atemar ebe, do bo do ŋai ibikakin oni toma icoloŋ ŋon. Mam erai ijo, mam erai eoŋ, anyoun itupuruc do jo atemar ebe, kwa atwania, do de eŋaraun, mam jo iseun akon kuwana bon. So, kedaut ipolok ŋun aswam kwaŋin, ejai do kwana ayaŋar akirot ŋin, ne ejai delegates conference. Lo enyarauno delegates conference ŋun, lu elemununitai kotoma otemwan, elemununitai otoma otemwan oitela, da elemununi kesi, eyaŋaru kesi. Edaun asekun ijaka ŋun, ibikakinio do kwana anyarauno na delegates conference. Na eponiata ituŋa kere ŋun eseitai oitela, otemwan alu egelegela, o district na alu ejaas Iteso. Abunere, osoit ipolok lu alimoini kes akirot ŋin, na ebala atemar bon ebe, irimoso aimo ituŋanan yen epera alomar toma akeju a papa. Konye idumu, alai lo okalaki, ekiror mutan obu olom, Alai lo Pallisa ekiror imutan obu olom. So kedaun acepakit adumun ikiror aŋun. Cepak ilolounos ikiror nepetai iuni. Ouni aŋun ejai bobo aiboikin atemar ebe erereosi do. Ijai akiro nu tupitono. Ebe ijo ŋoni lo ilemun ekon kiror, arai lo irereun lo iŋicun. Koni bo jo ayo toma lemo isomai kon. Irucokina jo keda ateker, isomai jo ejok keda ateker, idari jo ateker ejok arai bo mam. Ido bo iponesio kon lu ayait ituŋa lu ateker oko na Iteso, ka idunyet oko da ikoni bai. Osodi konye tete na iunikini, arai ebe ejai jo iponesio ice ŋun lu arokok, lu ebunere mwaca amori ekiror kon, otoma isomai kon, kapanat araut ekokolani, araut etwanani lo ebiti, araunut etwanani lo ikoto aitosoma atorob ademun na ituŋa ice alupok, ijenoni iboro lu eroko lu ijekinit ejai ekiror kon naronon, lo mam ituŋa ecamunata jo airiki kesi. Do bobo da isiŋarenito na atemar ebe, arai ecabi ikoto jo araut Etesot lo erai ekilokit, bia ebe isapanit jo. Arai mam jo isapanit, mam jo iperor airik ituŋa, mam jo iperor araut ejakait, mam jo iperor araut apolon kosi, omam jo isomat iboro kata ŋun. So, ireroro do esi, osiomete do esi oponesio kata ŋun. Konye, na itururu na etakadikit eoŋ kwape Joyce Asekenye Akaribwait. Nesi do papa atwanare, do idopet aoni, anyoun, kwape nat onace oko papa, ejakait Emoloto, inyaraoni ŋesi iponesio kere, konye abala ŋesi ebe, onace oko kaparar ŋesi Etesot, mam isomat ibore ne ejok. Na ŋesi elopet anyoun atemar ebe, ekoto ŋesi araun inyoni, eŋarenon. Do bobo da isiŋarenitos kesi noi einer akirot na econstitution, aibuŋet na, ainapeta nu ibala oni bo atupata. Konye irara jo aibuŋet ŋin, mam iboro lu ecaete jo atoma, naarai ducuduce itaboŋon nu ibala oni bo aibuŋet na ikisila, ekoto jo akanin ituŋa, ekoto jo stamp na atukot, ekoto da bobo jo stamp na apugan, na ijaar oni toma aiwadikauni, ojen apugan ebe atukot ŋin. So ŋun kere mam isomauna. So bobo ikoni neni, ibore na etakadikit eoŋ. Eoŋ adiopet na apon alemun ba minister na culture. So kelemun eoŋ araut a minister na culture, asekut eoŋ amam eoŋ, ajai eoŋ Kampala. Do da eoŋ ariaŋun ariaŋun nomete ŋituŋ isimun. Oh, congratulations, do amusugun. Yalama so noi, iseun kere jo, abala eoŋ aseun bo eoŋ benyogo. Ebaka eoŋ ba irai jo minister. Eoŋ do aseun eoŋ araun a minister, mam bere eoŋ eŋisitai da. Mam eoŋ akoto aseunio, omam eoŋ eŋisitai. So, akepolou be, aja asom iboro, omitete be, isomaik ijitwen ibore kwaŋin, arai epeto nacamun. Konye eoŋ ŋes adiopet, na abu agiri, da alimor eoŋ ane ebe, mam eoŋ akoto asom ŋin ecoloŋ ŋol lo edakakit eoŋ lo atemar be araut a minister na eyaŋat akiro nu epitene atukot oko na Iteso, mam eoŋ akoto. Ido bobo da, ayareikin ŋin, mam ituŋanan eseununo omam iŋisitai. Na iyareikini, eoŋ lem kede company, ebore egroup ŋun, mam sio iriamara, mam akoto einer nu aisab, mam sio inera, mam sio iyoga, mam lem ŋes arai da ejai ŋes arautu e prime minister lo abu ŋes odaun ikar ikanyaŋon, kosodi biani na aremunor bobo ŋes araun echairman lo council, mam eoŋ ijai keda ŋes toma oisomae lo ajokan. Naarai obu ŋesi ogeut atiakit eso, ituŋa lu ebakai ebe epupete akiro papa Emorimor, ituŋa lu ebakai ebe elosenenete airiamun keda papa Emorimor, atiakak mam akoto ŋunu, ajaun toma meeting. Sido cut enera ka abeit, mam apaaran na ijaikitere eoŋ anyarario ebe obu jo da, ejai meeting lo itemokitai. Konye kere arai eoŋ councillor naarai araut e district chairperson, automatically irai jo nyoni a councillor, arai councillor. Sa nuaŋun, iso chairpersons luo district ana kere, alu epo, alu enomana kesi eŋisimun, mam so iupa keda akirot ŋin, do mam si icamunit akirot ŋin cut. Aso bobo, aireror kau ibore na agiri eoŋ appointment ŋin. Akoto eoŋ atemar ebe kanuka bon kwape Asekenye Joyce. Mam eoŋ alelikit asom kede team lo elemunitai aisoma naarai ijo araut eminister, arai minister. Ekoto bala areror ituŋa lu eupatar jo ebe, biai bo. Osodi jo da bere ŋin keda ŋun, biai bo jo. So atemar aisiom ŋin idopet asio. mam kerekete epatana. Naarai ejai ice ituŋanan lu bere erai aitodiar da ne ejaas ituŋa, mam ituŋa eminas acamun. Arai ijaas jo kede iponesio lu ilimitere jo akiro nu arokok, iwenitere jo anu araut ekokolan, iwenitere jo anu aitwak akiro arai aitwak abaluan, iwenitere jo akirosinei nu egelegela, mam ekisil kolo epitene lo Iteso ecamakini jo nepe cepe da araun ejakait lo irikiti atekerin nu itiakonata nu. So anu aŋun, abu eoŋ atema ebe, mam eoŋ akoto, do mam eoŋ ecaki araun aminista oiŋarenikini ejakait Emolot lo abu obui kakekwan araun eŋarenon lo Iteso, omam Itesi kulepek ecamutos. So agolokin eoŋ abala eoŋ ebe, mam jo ipedori asom idis ibore kere, mam ateker ejeni. Ida ateker akeikit ŋesi eŋarenok lu okwap, lu ibala oni ebe clan leaders. So arai mam lu apapa ŋun lu eŋarenikis oni opiten noko alu ijaar oni, ejenete akiro kwata nu asekun kon, mam erai ibore ni asuliany. So dikotete na iyareikini, amamus keda aijaikit aŋosibib kede ayoŋit ne ejaas ipolok lu emojoŋitos ani ijai oni. Ŋun ŋes ijaikinoto na asuliany, ŋun ŋes ilipanakinete oni. Na awasiake, ituŋa ŋun lu opotu iŋarakis papa sapan, ibian, eroŋ ipolok ŋun ejaasi, ipolok ŋun ŋes abeit aiŋaren totoma akiro kere nu isomai oni anyun apak na atwania papa, anyun akiro na nu kere papa, sodi na adan rai nuku papa, aja amudar ekuron, ipolok ŋun ebeit asoma akiro ŋun, aji ipolok ŋun aanyun ebe, etubi emoŋ arai imoŋin, pakiŋin emudar ekuron ani aloson toni ocalo, ore apapa, ailip kede ekale, ailip okona ateker, ida oni ailip aboŋunete oni ne, aiboinikin do kwana, aanyun kwanun na abala eoŋ ebe, ipolok ŋun ŋes egeunete amo keda amakio atemar ebe, iŋai kwana elomar akiro ŋun. Ŋun bere ŋes akoto eoŋ agear alimuno, konye nat aboŋun eoŋ ainer bobo acie. Kairari si ituŋa iwoŋon, elipit bere eoŋ, o papero ka okoka, Ejakait Amuriat Pascal Olimadis, kopain ŋes akenacan da, eyalama apupokin. Eyalama. Etiono da ainer, edautoto ainer. Konye alosi eoŋ atiro naipeta akiro aarei, ikamunitos ejautene lo ejaar kwana oni, noi nu etupitete aŋetakin apapa, ido idau aiŋadakin papa ailit, na itemokito Serer. Epu akiro nu eswamas okidiŋ ane nu mam acepak enetos ice tuŋa ailel. Konye nuka ikamunitos manu inyoi kebeit aswam, karai iswamaun ŋun, naarai atwaniar papa erai ibore lo epipil. Ebeit kwana oni ayoŋit papa, so da aitolomun eswamae lo eyauni ituŋanan yen bobo, inain papa enapakinan ejaar. Ijenun opitene lo Iteso, ekot ayoŋit lu atwak. Ijenun ebe iswamaun eswamae lo Makun, mam acepak ŋes iyalama kane ejaar, mam bobo ilipanain oni da arereŋisio. Anu aanyun ebe ilosi oni ŋaren ejok. So mam ekot aitapalaut eiswamae lo ebeit atupakin, ekoto iboro ŋun ayaŋar toyoŋitete lu ejarete keda lu atwak da. Kotupitete epone ainera aŋon. Nu akoto eoŋ alimun ateker ebe, emamei ne elosi Teso, emamei ni imaran oni. Inyo bo imaran oni amari ajakanut? Etei eoŋ ebe eti, bere ecamakini itaun ituŋa ilimokoto, ilimokoto itaun ŋun, sodete ageun piu piu kwebalar toto. Ageun asesen ebe lu bo aŋai kwana ŋun epedorete aijaanakin ateker, sodi aiŋarenikin Teso. Otupitete nu ilomi iswamaete kesi, ejautene kec toma atekerin egelegela. Kede epone lo eupitore ituŋa bala iswamaete kesi adoken alo egelegela. Abeit kwana do ipolok ŋun ageun airere, motimot, mam eoŋ akoto oni eti noi noi adoŋite aibuŋeta na ikisila nu, na igwaikitos ice ituŋa idis, arai bo aibuŋeta na ikisila lu egelegela. Abeit kwana oni aboŋor aitup ipitene nu Oteso. Kwape na atadaunit alimun akiro nu ipolok airimor. Lu bo ka ŋai epedorete aijaanakin Iteso. Ti do kwana edaunosi ŋun, oboŋunete kwana ikiror ŋun aijililun, edaun aijililun, ekoto eŋarenon lo itolomunete kwana ipolok atekerin. Orai eŋarenon lo ecamunitos ituŋa ikulepek ibonik. Mam erai jo abuikini toma otuŋa ebe ijo ikoto aiŋarenikin kes, komam kes ikulepek ecamunitos. Arai ikoto na ateker agogoŋor kede atukot na Iteso agogoŋor, ekoto arai etuŋanan lo ecamunitos ituŋa ikulepek ibonik. Mere abuikin, naarai ibuiki jo, isali do jijai kuju ŋina, konye mam etalias okwap. Do bobo anu jo aiswamaun adio ainapeta nu ikoto jo, ekoto jo aupakin kede ituŋa. Arai mam jo iupakini kede ituŋa, isal do jo neni ireŋe da amotokan keda inyam isirigin dis, konye mam ejanakin toma ateker. Karaida ejai ituŋa lu ikilikilasi. Akoto ŋa ailip idio tuŋa lu ikilikilasi aburokin papa. Ocamakis ituŋa ikulepek, naarai aiŋarenikin toma ateker ituŋa isekunete jo. Mam bobo jo ilosi aisup aseeta. Ba akoto ŋo dodo jo aisup aseeta, tetere inakino jo eŋar. Ebeit ituŋa timi ba, esapat lo bala ejok ŋes, oinaina iboikini neta. Do amojoŋ na, oinaina ine, epolon lo, ŋes epedori aiŋarenikin ateker. Kwaŋin, ariko ŋa etogogoŋit nupe nerai. Ebe aloto motimoti, emamei ne elosi akwap, emam amara na nimara noni, oinakin atukot agogoŋ keda aŋosibib. Kosodi aitup nu ebeit aitup, toni adolere adoketait na itolomunere etuŋanan. Kosodi da aitolomun etuŋanan toma opitene lo Iteso. Kwape nat tinwenera totubet imoŋin, oet ituŋa ojaasi, ojaasi ineresine lu egelegela. Mam papa Iteso itolomuno aiboikin ituŋa ikarikin idakan iarei, ibadaunos ainapeta mam iswama okwaen, erai ti otupitete inonosio nu Iteso, arai ipiten nu Iteso. Eyalama. Eyalama noi, ekakiror Atim Margaret, arai eoŋ auriata na Oŋora, ka ateker Inyakoi Mito. Kotoma osawa lo ajar eoŋ ne, eroko ekatau etupakipi idum noi, do mam eoŋ apedor temer. Konye alimun da, ipalimuna. Anuta. Eroko teŋe iboro papa, lere papa. Konye, nu apotu atakanut apak aŋin, na abunere ekari, isiboikine ŋoŋon, ama eoŋ abakupe eyalamikin. Akese polo asuc do bala elipete kesi boro bana, tere sukul na. Eoŋ kape eoŋ. Erai lemese ejo system sek, sobaite kada papa, ikaru ŋun kere akamunari ejai nesi ocoloŋ, mam ereŋ etei lem asomun isomai nesi necai noi. Idim erai asomun emutono. Mam eoŋ apere eworori papa nesi lere emorimori da. Ce da ŋun mam eoŋ apere ener neko. Arai cat ekoto, loto nesi koda atororo. Tererese lose woro lotororo atakat. Konye mere Teso na jeŋ. Eroko bere eoŋ amoni, eroko bere eoŋ eture, edolun konye apak, nipedosi ajenun, benye etuŋanan, nipedori sokapu idwe, asekono, olemakosi apupiu, olemakosi eiturur, enakis kosi tawen napakin, ijeni do soboni bino sapalon papa, emorimor lo elanyoni. Konye otoma osawa lo, amenyete isiko, ŋapere mere neko, alibu ŋom kono nadis, otoma osawa lo. Nyaroite eseŋo okirora, Atim Mary Stella auriata no Mukura, adukoina Abosan Cell, Pomolo Clan, eoŋ kapeŋ Atim Apuseru. Erai akiro ŋun nu osuny, eworote eoŋ bo osuny, naarai arai ŋin be aisunyakisi. Tetere emamei ne epedori aseikin toma. Eoŋ kapa Atim Stella, arai eoŋ secretary na ateker na Ipomoli Sukulu. Epol opon oseunere eoŋ, opon irerorai, be ŋai ber itwan ipedoroni aibwaikin nen. So, obu ateker ibonokin, osodete adopar na eworor, ogenit alimokin eoŋ be, Stella, Atim, ipedori jo ajakanut na iinakino jo ateker. Eoŋ bo apedor eoŋ, naarai eoŋ kapa Apuserut, arai kwana eoŋ aberu na inyo, na ateker. So, ŋun kere nu apotu isomaunos, nu osuny, ilipititi, kape eoŋ, abala eoŋ ti cut ebe, akiro ŋun ti oboŋor aireror, kapa adaun ati ka anacan kede inac ka konace ka einer. Arai ti akiro ŋun oboŋora, oboŋora ikau, osodete aireror. epone lo ebeitor anu asukokin nyoni Emorimor. Mam sigirit eoŋ kape eoŋ atim. Mam tisigirit konye otupa epone lo ebeitor. Oŋica ber asomsine naarai eoŋ da aseuno. Opon ber oŋicai ebe atim Stella, biai ŋesi, arai ebe ekwamaete ecede nakuar, arai ebe ekwamaete amomor ituŋa, arai ebe ekwamaete ejie, arai ebe atim ecudit, arai ebe atim ekokoi, tiber irero orai ibere kau, osodete aanyun ebe biai ejaar ŋai atim, konye mere aibwaikin iboro nu ebakai ebe osuny, Iteso eutai do amaria aiboisit, itei beron katara da koleŋ atim etwan okilenika. Mam opon ocamakin eoŋ da aber alopo otau ka, mam eoŋ abu acamak etwen ber atemar ebe biai bo jo, abu eoŋ atemar mam ber okilenika ebosit, mam ber ekuron da elemaritai. Ipu iboro nu abe abu eoŋ alimonokin ituŋa, nesti oni da, arai ŋin apipil ane ejai papa, omudarai ber ekuron, at least ber papa, odau ber apakai, ates, asodete etion aiboikin aŋoloŋol ebe, iŋai bo ebeit aibwaikin. Kapa ajar ŋesi ti orot aiwororo kapote Emorimor. Arai ti ber nes ajaut keda nyoni, atitiŋ osodete airerori nu aja ŋes. Emamete nu ipu nu akoto eoŋ aidanydana, konye asali da eoŋ kape aitupuset, apuserut, oponi di ireŋe arai apuserut keda idwe, nesi do neni idumuna jo ebe, oponi ireŋe arai ikomitin ŋun nu ajaasi adoketait na abeit aisei ŋesi. Kapa adaun atoto keda onacikinat kener nu ipu, emamete nu apereŋ ailabilaba, arai atakin neni, arai alemar, asalain eoŋ, arai aberu na ateker ikomolo isukuru atim Stella. Akiro nu inere sio anen, ibwaikinit isio Iteso kere. Akiro nu epoloko otoma opiteno kolo Iteso. Karai etwan etuŋanan, mam ijo ilomuni kede atorub atemar bikoto jo aikonai, alomun aidar ereŋon, arai emosik ereŋon. Do bobo ilomu jo da, mam ibusakinit jo aireŋar apuserut kede ikedwe. Inyo bo ibala sio anu aŋun? Aberu arai apuserut kikedwe lu inera sio, ŋesi nata. Esiit lem Ejakait Emoloto, bala papa lo nijeni asosek ebe esikanari eroŋo papa lo atwan ejari. Ducuducu etwan etuŋanan, mam ijo ilemun bon anukon, ebe eoŋ ŋes ebeit airum ere lo, aimusik ere lo. Ijakenit ituŋa aiŋesat ne ebala ebe, anu bo inyo? Anu bo inyo ikotor ijo aidar ere ŋon? Omam erai ateker, omam erai ekale, iseunit ijo. So, do bobo ilomu jo da kede atorub kadedeŋ. Ilom bobo jo, ibala bobo jo ebe, ijaka kajakan lem isomaete nen kere alemar. Akepol aut aŋ alimokin nes ebe, ne abunio Emoloto toma ajakanut na kede atorub. Ejai itukuriano toma, iso ice inomanakita isimun, kobakata bon ebe esi, ijo asekenye kede ekon etimu, ekoto esapalar einer eoŋ konye araitai, mam ejokuni. Kosodi konyetete bobo aireŋeu na ereŋeari ekabinet lo bu papa elopet osipok, ituŋa loponi isilairai ida alemar. Do bobo ace kirot nes aigolei apesi. Agolei apesi, konye ejai lem programs neni lu itekerioni, lu lem isiboitosi atukot. Kwape nat asomok keda GIZ. GIZ esomata kedoni anyouni, okaru lo 2017, 18 nen, isomaete kedoni, aiŋarakit oni akiro nu ikamutosi, temonokini iŋuŋeta lu ejai oni keda akiro nu ikamutosi alupok. Do bobo pacupac olapa lo sodit, ipotu bobo esainiŋata arai apotu bobo, dokot akanini, toma acamanar kidiŋ kede World Vision, Agear kwana aswam kede oni, ido erai eprogram lo ejok noi lo elosi aswam ikaru ikany. So anu aŋun, ŋun kere kwana ipaikini do ebala atamar ebe ikwaikini bo da ai, naarai mam ijo ilomuni toma oyapesi keda atorob, do jo arasakin airenyar ituŋa lulem ejaas oyapesi, do bo jo aigoe ofisi, ofisi lo mam erai lo apak idio twen, do mam erai lo idio tuŋanan, do erai lo eofisi lo ateker, lo ebuni idio tuŋanan kere alomun aswam nuke, aswam na aiŋarakin atukot, arai ateker oboŋori. Konye do kwana agolio eyapesi. So akoto eoŋ alimokin yesi ateker ebe adol da apak. Esiri da atwanare apapa bala, ina kona apukor akonye keda akiok, atemar ebe ikwaikini do kwana ai. Ikoto oni kere kwape atumunak, aŋor, kede ikiliok, lu apapa lu emojoŋito, kanu atoto nu epolok nu edakit esas. Atukokinos ibere oni kere, arai itemari ebe atukokinos Soroti. Asoete oni aiŋit aitadop bon ebala ebe, ikwaikini kwana oni ai. Konye mam oni ilosi acamun, idop ituŋanan alemuni, ido kote aitukuriana luce ituŋa, ido asom iboro keda atorobu, ido iwanyu jo cut, esi lu ipupete ka ite, isio ibakibaki aitukes kosani. Iwanyu jo ituŋa lu elemitai ebe iministan. Arai da jo, imuari kape emuaritor eoŋ. Nes abalar eoŋ ebe eoŋ, mam eoŋ okaru ka, mam eoŋ toma aswam kana ajeni eoŋ cut ne ejaatos kwi keda aluatan ebe experience of work. Mam eoŋ aperai aswam kede ituŋa kwata ŋu. Lu ejaas kede erekod lo aronon, lo isomai alo aronon. Ice erai ikokolak, ice ewenitere o Sudan. Ice ikamitai kede aswamisinei nu, mam epataka. So, apotu so ajaunos toma ainumunum na apolon noi o Tororo aŋina. Iŋalaris isio Tororo, apotu so aanyut ican nu aposi kadepar. So itei so ebe atorobun itosoma Ejakait Emolot, erai ibore iarei. Ekoto ŋes ekiror ŋon lo ajaut keda ayoŋio, aibuses, konye mam erai anu aijaanakin ituŋa. Oyoŋitete jo ebe jo ŋon eŋanon lo Iteso, konye aswamisinei kon omam erai nu ecaete. Tosomao atukot kede eposition ŋon lo ekoto ŋesi ŋoni, anu ŋesi aisoma ebiasara ke arai agwelanar ke, imedai owai ke. Keda bo do ibian alimor na alimori apugan yok ebe, mam lem apugan ejeni ebe ewanyutos ituŋa lu ican, lu emorimor. So anu aŋun, eyaun ikapun lu ebakai ebe, ebeit aitaca kesi imilionin 10, aso epote imilionin ŋun eupasi amotoka, arai amotokan. So, asubudi ibore ŋini bala esiriaŋ ituŋa itauon atemar ebe, ekoto eoŋ da adumu inyo? Arereŋ kwana ta ŋin. So, ŋun ŋes akiro nu aomitor eoŋ Kapasikiny Joyce ebe, mam eoŋ acamun nu eisomai eŋoni, da elipit eoŋ Iteso kere, emorikikinos, ebumakinos. Atakana aŋaarany, konye ekoto narapakin aŋaarany ŋin. Epone ani irapakin oni, neso na iboikini kere. Ido oni kere einer eporoto ediope kape Iteso. Anu ajokis naok ateker, naok akwap, kede okodwe, lu iwurit oni lolo, ka lu mam euritai da. So, anu aŋun, elipit eoŋ oni kape ateker, apupokisi ane ejaas ipolok. Ejai imonyo na apotu sa ayautu, na apotu sa apuputu ane ejai ipolok, lu o Katakwi Usuk, lu apotu oyaŋasi papa asapan. So, edepanari ipolok ŋun idisi, konye ebalas ebe, epone bere da lo apotu na anukiata papa, otoma opite nok lo Iteso, kede eino nok, arai epite nok, mam ti abeit opone aŋun. Ejai akiro nu abeit oni aitup, konye mam opone otupai. Aboisit na ituŋa ŋun lu asapantos, ainyamit Ateso apapa, aponi do inyekinaitai. Aboisit na ituŋa ŋul lu asapantos aswam akirot na abusakinit kesi, naarai ejai ace akiro nu apotu kesi netos aicor papa, eroŋo papa erai ŋoni lo ajai toma aitutuoro na aitoro okisila ŋun lu asapan, ŋun da kere mam oni apotu apupokisi. Aso ikoni nen otoma otale wok, abeit amudar ekuron. Ekuron lo abu kwana edou, mam oni ijen atemar ebe esi Iteso, lu ijaas Iteso ne, lu ijaas Kenya, keda lu ijaas agoriek kere nu o Uganda ne, keda lu ijaas kiŋa nu o Uganda diaspora ŋina. Biai bo akiro nu ekuron. Ocetete omoi amudar ekuron eyaun akiro. Papa kerekete, erai etuŋanan lo obu osapana, nu isomata ŋina, nu inerita ŋina, nu obu ocama ŋina, abu ekalo ocama ki papa, alomar kapo etuŋanan lo elosi abwoikin Iteso, do obu atekera papa, abu ocam ebe isio Ilosi acamakin ikosi ikoku, okokosi alomar toma akirot na iŋarenikin. Konye mam oni itupite ŋun kere, igiro na itup akiro ŋun. So, ekoto na atukokini, esomata akirot ŋin, isiŋarenitai nyarau ni ipolok ŋun, isomata ŋun nu ailip oko na ateker na Iteso, tetere oni isalakini, inapakini itaon, enyekis atiakatiaka. Konye ejai ŋun da, kotobero oni aiboikini, na ipwaro oni kere, opot ituŋa kere, toni lu Otororo da opot, bere sikotos alimono nes akiro ekus esapat. Naarai esi ŋesi iwuritos ekus esapat, ipalikis esi so, do mam sikot atukot na Iteso Cultural Union, arai enosi Iteso opiteni, arai nu lo etosomai kwana Emolot, ajior kede Imudama, na itosoma Emolot aisoma eke business, lo itosoma Emolot aicikaitor luce ituŋa. Arai ŋes Prime Minister ikar 9, inyo bu ŋes isoma? Ejai programs lo bu apugan oyau through Ministry of Gender. Ejai programs lo pon oyaunai, atuko na ace kapenat Iteso. Konye mam accountability arai da adupit. So ikoto so ŋesi olimokis so. Toni apugan okoda, Teso Parliamentary Group, ijanakitos ŋesi ikapun. Ace parasia da eroŋ papa ejare, tosomai ŋesi ekiror a papa, aibeji ikapun ŋun. Konye lolo ŋopeŋon ŋesi etuŋanan bobo lo ebala ebe, tosomai ŋesi aketorob, kwape ijaikitor ŋesi Edeke akwana na edakuna, tosomai ŋesi ŋina aitukurian ituŋa, konye ibala so da kwape iporoto ituŋa lu okwap, ida iporoto atoto, isi aŋor, mam so icamuni, eyalama apupokin. Toto owai alinere jo kere eirimor akiro nu esomaunos egiatosi kolo apak na audiat kwana. Ikoto ajen otoma einer kon lo kere aibo ibwaikini jo, lo kolo, iwomit bala arai emorimor papa imodot, naarai iner kon jo etanis da. Otoma einer kon ai ikoto jo ibwaikini imodot kila nyo iwomit jo, eupases nepepe konye unes da egelanuke. Papa emodoto eupa keda iso. Eupas keda Iteso kere. Eupas papa emodoto keda oni. Konye mam ŋesi tojokarit aswam na aswamisin eke Ejakait Emolot. Konye papa apakit na alosite aijaun akwana papa da. Nijaun oni papa ni o Soroti Sports Ground. Nebala elimun ebe atwana ŋesi, adau ŋesi nuke. Kwana oni lu isalit, ŋesi isalakini kwana ibala ebe ekopasi anobu ŋesi osalak. So papa imodot erai etuŋanan ileo ejaas kede etau lo esiana, naarai agiar oineresinei ke, idumuni jo ŋesi nera ebe ekoto oni aibumakin, ekoto oni aitimonor. Nesi ejaas kede background da lo aitorite toma aitutuoro naka edini. So isiŋarenit ŋesi noi akirot na aitimonor, aimorikikina, aisoma ela ajokan. So papa imodoto erai etwenen lo ijaikit oni aŋosibibi keda ayoŋit. Ace kiro da nupokopan isomasi, abusakinit oni ti kape idwe ke, idwe lu Teso. Aboŋunot nejai papa kopan aiŋitun nace kiro ebe papa ekwaikis bai. Naarai erai etwan lo epol, lo emojoŋit, lo ejaas keda ijene, na epone alo ageunere atukot na. So, papa ejaas keda etau lo ejok, ido eupa keda oni, eupa keda eoŋ, kotaŋat emar kwaŋin. Da, nani da atupuruc enomaite ŋesi nu, obala da ebe, ajai ŋesi da kede egurup kwape ota lolo abeit alosit a interview ŋesi. Konye abala ebe, arai ejai apak obu, ŋesi aŋalimokin ŋesi ebe papa, ejai bobo eoŋ da anyararo sani 9. So, anu aŋun, kotaŋ atemar bon ebe, ejai papa keda oni, imina papa oni, ido, arai kolo atemar ebe biai da, ti oni kere, iwomene nakiro, ane ejai papa, aiŋitun ŋesi, nu ebeit aswam, kwape Iteso. Keda ŋitakini ilimut jo epone lo poni da papa latwan. Ikoto ajenun, mere jo bon ilimut ibore ebe mam adolit ainapeta nu isomauna. Akoto ŋa jo ayatakini, bibilaikini so, opone bo tiani keda aibo ediakar toto organizers lo arrangement aka. Nasodit, apotu sa araunosi aibuŋen auni, arai camps uni. Ajai camp lo Kampala, egroup lo Kampala, arai team lo Kampala. Esomai nuke, adoketait ano Kampala. Do bobo egroup lo Soroti, nesi ajai eoŋ toma. Igeit sa ibonokin 6, toni 18, ibonokini so, toni bododo apakit na anuk papa. So, ajai bobo egroup lo ajai Serere. Konye ogurup na lu iuni kere, mam sio kere imorete einer. Ido sio igurup nu lo Serere keda Soroti, inekete sio ti ituŋa lu ajaasi Kampala, ti eboŋutos kwap. Naarai papa, ake kwana ajai ŋina ijeni sio ebe eŋadakit aicut ejok. Ti kwana kesi ekeritos ŋina arai bon ebe atoto aijaun akwana nu aŋar akelesia, nopone yaŋarai nesi, kosodete konye ti ayaun ateselai lo. So, mam sio iboit aimor eponesio lu nukes papa ejok kwape itimun ŋun kere iuni. Do bobo ace kirot ŋes nata, papa arai etuŋanan lo arikit ateker na Iteso. Opite nokolo Iteso. Ti oni cut ilimokit apugan, ka apugan da acamun, ebe mam eŋarakis ituŋa lu, iyalam oni kere bobo apugan olem apesan nu ipu noi, anukia papa, aitemonokinot ŋun kere. Konye ti inyekitere ber oni da, edope epuwai, lo atemar ebe, kote ba enapetai nu ateker, nu enukere inyo, eŋarenon kec, arikiton lo atekerin. Ti ijaikitai oni nen. Kwape nat nu atam nane eoŋ alimun ebe, ituŋa ŋun ipolok ŋun, lu opotu icorata papa, itolomut papa, otoma asapan ke, ajai akec akiro, nu tupitono, akotoi papa ketesi, ejai neni, ori ipolok ŋun ŋes ajaas nen. Konye ayaun ipolok ŋun apak na sodit ne ijaun na Teso ani, mam ena abu opodok ipolok ŋun da, mam en bere etei bala arai ti ipolok ŋun abeit ajaut neni, toni ti ainyamar atesi, toni apak na adaun arai nuka ŋina. Kosodi kotete akirot na oni ti aswam nu abeit, ikosisinei, agogo, ajosi, etida, aramito kere na Iteso, abeit ti ona ajaikin keda ane ijaun na Teso papa Osoroti ane keda ijai oni Serere ŋina. Konye ŋun kere mam oponi isomai. Na awasia kecut, nesi nata edaun ainuk papa. Ajai ti ona amudar ekuron. Toni lolo mam emudarete ekuron. 15 ŋun inukitor oni papa. Toni lolo mam oni imudarete ekuron. So, agear 16, 17 toni nanukan papa toni lolo mam oni imudarete ekuron ŋun. Arai da erai idio tuŋanan kere, duc ejaun atwanare esinepik nakim. Mam ekuron ŋun epiar apiar. Ejai amudar. So, otoma aicoreta nu opotu ipolok lo Katakwi ijaikisi oni. Abala epolon ŋoni arukor ebe ee. Ebeit ti amojoŋ adop abunere nee. Mam ti oni di ijenu ebe ebuto amojoŋ ŋin neni, ekekiror arai eŋai arai ei ebutor. Aperikin oni Soroti ne, sodi amojoŋ ŋin tupuruc adilokin eboŋ aiswapakin ekuron ŋoni, keda anya, anu eyaut ŋes aroa ŋina, kedau aiswapakin ekuron ŋoni, tupurucu sek, eroŋo nice elomuna otogo yoko da, odil amojoŋ ŋina amudar eke ekuron abukor. Konye mam ekuron ŋon emudar otitai. Arai ejai oni keda etuŋanan toma otau noko keda epite noko, ebeit ibasit apero kwap. So, onyamete ituŋa kiriŋin na mam ipoio da erai ipe aipe. Onyamete ituŋa, olosete ore ŋina, ŋina da ejai amudar ekuron. Arai ejai amudar ekuron ŋina da ibasit. Enepe aipe onyamete ituŋa. Ituŋa kere arai da eri iloŋo ejai ne enyamete ibasit ŋin. Edaun aswam ŋun, apak na etupakini, ojaun ailip ŋin abala ŋo, ba ailip oko na ateker, na iŋarakinete, iŋarenikinete oni ipolok ŋun, lu ajaas asapana, keda papa. So ŋun kere mam esomatai. So, eoŋ abala eoŋ ebe, kwa ilomarito eoŋ epiteni toma otau ka. Mam kere maco ni iriamun atemar ebe, inyo ber isomator akiro nu keda nu keda nu. Ace apak naarai, ilamilamo na itupu, akiro nu ikamus epitenok. Keda aurianut, ioni kapiteso, ipatanikit oni, aiteun ibore ni iteto toma, ateker nacie, akwap nacie, acakaret oni nuwok. Itejo, anyami, ainyama, anapito, einer aŋajep, mam itwan ekot einer Ateso da. Iso bon ibuŋ Ateso kosi. Dice alimun adop akirot aarei bon alototo mane ejai inyo amusugun. Lu alototo omo ŋina nerasuku amugana. Epotu iduore ekoteŋeta aboliak edikatatai emam eŋ aŋajep mam idwe ejenete Ateso ereŋ aut mam eŋ ajen alope amugana mam ajen amusugun da. So akiro ŋun abilata okateker na Iteso. Tipo ŋun lu aŋicak lu ibala oni researchers ebasi ebe arai dikar akwatat epo omam ebe ateker na ebaki Iteso arai da aŋajep kec. Naarai oni kulepek igir. Mere ice twana nijukai nona igir da oni kurepek igir. So anu aŋun akoto ŋa ailip oni kere kape Iteso atemar ebe arai ejaas oni aki keda itauon lo eminasi okateker kakonyok. Aŋolias ber oni ba ibidi akator oni aboŋutu. Luce ituŋa epogasi, epote ituŋa akwapin acie aisisia akiro nu ikamutos epiten ituŋa ŋun. Konye oni kulepek mam oni ipodokitin wok. Konye idumuni jo ituŋa iwadikaete itabon lu ipu, otubete aiŋito na ejok noi, itosomaete acook na abunere adumun arai asoma research ne ejaas Iteso, olosete kwa keda kwi aitubu ejok cut, olosete kwa aswamisinei nu elaŋir. Konye itosomaete nyo? Oko acoa na Iteso. So elipit eoŋ oni kere ebe, karaida ejo na aimonyo na epol na ejai aparok, apak na aponi oni da aboŋun. Eyaŋas oko do asioman, ejok asioman. Konye ekote do esiomete isisiaete akiro nu ikamutos epiten okolo Iteso. Iyalamikini eoŋ noi kapototo na kwana arai tata. So akoto eoŋ ailip oni kere kwape Iteso, ebe edol apak ŋin na eoro kosi ebe atukokinos kwape Iteso, icakat igalin itekerat, ipikipikin itekerat, imotokan, alo epet atoporun idegei da. Oporutu ber esi da koto aiboikin ŋin kere ojauni boma oko ne Soroti, tetere oni konai ijauni kere aboŋokin aiŋiset na ebala ebe ekwaikis bai. Eyalama.